naimbag nga oras yung amin papagayam. Hit ita, adto'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastalati Vlog! Unsyon, pudno, di ko na. Di mo lang mo. Nabayagan nga adda relasyon daleni ken Tirso. Ay, sana nasaya ti kasta nga aramid mo, pasita. Ag-chismis ka manan. Maditi kasta. Nang runa pa, tas iasawa day ta is istorya. Wala, adakan ka no di ka mamati. Nakita ko ngamin daleni ken Tirso. Aging inagak day kay dalan. Di ko na ada siguro ako jak nakita. Ngamay na, naglamang ako namin ka. Anya? Iso nga, ay, awan day dya aleni. Rog-rogitan na titok-tok nila kay na. Ay, sumardeng kan. Sige, tayo nakitaan dagiti sinampay ko ijidak kalaba to. Bareng na magaandan. Ditakan. Daging sisingpet aso. Tadi na kano kayat adenggan kibagbaga. Oho, if I know, adamit kasing sinarak na ijay ilay. Oho, agtal naman day taso. Ay, jakla kaya ti makis istorya iti dayjay apasita. Sa bahal iti bagbagana. Ti biag ti kaaruba na ti bagbagana. Kasta la ti biyag, kasta ti tao. Noon niya ti makita na, istoryain na, saritain na. Nga maditi kasta. Kasta la ti biyag nga rod, bakit? Di mo maikat na kita iti tao. Ngam no siya, saan nakakasta, taada panunot ko. Diyak kaya ti mang sarsarita iti kaarubak. No kumatakas ken ka amin a tao, ay di nagmayaten ngay. Ngam saan mo't nga ron? Taada dagiti man na nao. At ibiyag la ti kaaruba da, ti sarsaritaan da. At di damot nga ron kita, ti bagbagi da. No awan pa kapilawan da. Ay, iso akay kayat kun ti agmay-may salatan. Lakay. Diyak kayat ti makika kaaruba dita. Diyak kayat ti agbasol. Nang runaket pasig at chismosa dagiti babae dito'y ayan tayaw. Ay, wala. Kastalatan ti aramidem bakay. Tapno saan ka ama ipada kadagiti babay dita at chismosa. Wanda kayo. Ay, nakita ka. Naginagak danto pa ado ha. Ay, sauce. Ay, katno garang ganjang ngamin dayjay nga idna, pasita. Ha? Ni Edna? Lalaki na ni Gabi? Wun ko nakto mga main. Ops! Ay, sos! Nagdakkel ako to, Inga! Ay, sos! Ay! Ipiskit man Ay, awanan, Inga! Adagayam kutong! Ay, gagangay at isaan nga digdigaw. Mayat man ti panaglilinagan nyo dito'y paraangan da pasita. Aglilinya kayo. Saka ito, agkikinutaw. Ay na, Tata Marteng, kastala tibiyag ka. Awan maaramidan, may. Isong agkikinuto kami. Anya ngawan maramidan yaw. Di kay lakat mapanagdalos ijay babalayaw. No, in kayo kat kumaagmola iti aba no isaw. Taiso pa yasidan yung tao. Di kay kat agkikinuto dita, nag-istorya. Ay, lakay Marteng. Umay ka ba't dito'y sangaw? Taikutuan ka, ha? Si Kapay langang ay, sanay. Inak man langang. Hawi, lakay Marteng. Saanak nga ang sa kanya? 3 times a day ak nga ang suksok at iti-short pan kaw. Tapno amam. Ha? Wisit ka. Ay, naimbag ka na sabat ka dito'y dalan, agapitaw. Oh, apay ka di, Tata Martin. Ibagak da ito'y kan ka. Tanangag ko apag sasaritaan dani bakit mau. Anya? Uy, nagapitaw. Ani kano bakit mau, kat lalaki na ni Gabi. Pudno ka di, Tata? Kasta tinangag ko. Ngamnay, pun ka manaimbag. Tamangan mo't no sana pudnaw. Ni bakit ko? Lalaki na ni Gabi!
Anya oras kasi mang patitay? Alas 5. Tadi magas kami pa ijay talipapa. Asino ti kadwam? Natural, ni Bingbing nga anak ta ah. Sinukon ko, ijay pagadalan da. Kat di magas kami ijay talipapa. Tagim matang kami ititina pa. Asida. Tinapatarupam. Ha? Anay ko! Anay ko! Apa yan ngay? Lalakim ni Gabi! Lalakim! Ha? Ay apo! Ay unay ka magtanagapito! Apa yung kastamot tan, di bagbaga! Hoy! Ibagaman ti pudno kanya. Tamangan no isa ko ka sa kaibitin iti sa nga ti kayo. Anya? Ay, saan alakay? Awan mat aramig gwadakas! Aklo na mo no saan? Ha? Pudno ka di? Wan no saan? Nita saan na sumumbat? Sige, bilangan ka iti lima ha? May isa. Dua. Talo. Upat. Lima. Ay, anay ko! Ay, nanaplengan tilapayag ko! Ay, salbag ka, agapito! Di ka kabila! Apay! Nakita mo lalakit ni Gabi, ha? Nakita? Ay, Di ka nagrason! Manangimon kamat ngamen! Iso ano anya laditan tipatpatya! Manipot ita, saan ka narumumar dito yung balay, ha? Mawatam! Anya! Nunas ka na kuyugon ka iti sa di naman napapanam. Kuyugon ka! Anya! Agapito, Hmm. inaksukunan ni Bingbing. Madam Damalaang, dismissal Sumuro ta. Tabantayan ka. Saan? Sumuro ta, kudak lang arudin! Agawid kami nga ron adagos. Ay, una yung tigas ng aramid mo. Gapo itikin naman ng imon mo. Sursurutan naklatan iti sa di naman apapanak. Ngagpapan ijay banyo. Wano iti CR. Anya nga iti amok. Ang mga no damit ni Gabi ijay banyo kan si Ara mangururay kan ka. Anya! Wan, kasta ti damag kaw. Amin apapapanan ni Edna. Sursurutan nila kay na. Ultimo iti banyaw. Ay, una yung tigas na. Akasmat la nakapimpintasan ni bakit na. Tasur-surutan na iti sa di naman napagturungan ni bakit na. Akas lama po ka. Oh, kasano? Aglalaki ngamin ni Edna. Talaga ka nga ni Gabi ti lalaki na. Ay, so swan, pudno. Iso mo't lagaya mabambantayan ni Agapito ha. Tada ngamin lalaki na. Nay, adda kayo manan dito yung agkikinutaw. Apay ayala kay Marteng. Anya ti pakasikuram. Kat saan mo mat aparaangan da ito. Itaparaangan mi mag. Ala, lumabas ka lata ka di. Imbis nga agkikinuto kayaw, ing kayo mat agmulay ti aba. Tay sopay a pangalaan nyo iti sidain nyo. Oh! Kastalatan ti kanayon mo nga ibagbaga basta lumabas ka, Tata Martin. May mayatan ngayon kay agmulay ti aba. Ngam ti agchichismes kayo ditoy. Apay, nangagmaw ti bagbaga may? Un Mike, nagpiksa ti panagdengag ko pasita. Uray panagsangit ti koton kat manggagaw. Ha? Agpaysa? Wen! Kat nangag ko, timbagayo ani Edna, kat lalaki na ni Gabi. Ay na, punno gayam anagpig sa ti panagdengag mo, Tata Martin. Ngamnay, dahito iti bagak kada kayo Di kay agsasaw iti sana pudnaw. Taamangan no may darom kayaw. Anya may darum asasawum mo, Tata Martin? Di kay agsasaw iti inuurbod. Taamangan no madaksan kayaw. Oy Gabi, mabit man lang. Oh, pare Agapito. Anya ti bagam? Dahito iti sungbat ko. Nay ko. Ni, di kagkasta ha? Agtapis ka matan. Anya ti basol ko? Ag-agawon ti asawa. Ha? Neta, kas lamang lukloko ti Jaski. Ay, pakawan ng mapo, tadinam mo ti bagbagana. Ay, excuse me pare. Jak pagtatakkunan ni bagat mo. Kukwam lang. Sige, ditakan. Katinton maminsan. Pankampay ti kinapod no. Sakbay nga tapis ka. Wan! Anay ko. Tinapis na kumatan. Apay, saan ka nga trabaho ita? Tadi ka magtanaggaraw?
Amang ano agungat jabosyo iti grocerya pagpapaayam. Sana ka sumrek. Anya, tapay mat. Ay unay kan. Dahil talang arudan ti pang namnamaan ta. Agabsent ka pa'y laang. Jak nga ron may ulo ti trabaho, tanaburibor ti ulok, kapot aglalaki ka. Anya! Ay, apo, agapitaw. Awat lalaki. Ay unay kan aya. Ipanaknak mo dayta. Aging nga jak mapanaknakan niya awan lalakim, sana kag trabaho. Anya! Tata Marten, mabalin ka di ngay bagam kanyak no asino tinakangagam nga da lalaki. Ni Pasita, kendagiti kakadwa na nga kikinuto. Ni Pasita, adi na amot agdigos. Che! Ha! Isugayam tinangdadawli tinagan ko Nanggagkaw kadakwada, ken kadagiti kakadwa na nga kikinuto. Asika, ket lalakin ni Gabi. Ay, por Diyos! Saan apod no dayta? Saan apod no? Ay napasita, adda kutom, nagado! Ay katilig ismulatan adita ulo. Ay, deta kat gamit na. Tadi kang siyam-siyampo, no agdigos ka, pasita. Iso nga adda ko daw. Oh, ay, uy, amuyo. Liid na, nakitak iti na minsan. Kat? Ay na. Agin inarakop damat kin ni Gabi. Adi no? Ijay waiting shed Rabi iidin ka. Ay nagin inagakdakit din adwa. Ay, sigurado ka! Ay, damdagabi kan edna nga agin inarakop kan agin inagak. Talaga man, nakita ti dua bukol ti mata. Oh, talaga? Nakitam ida? Kat, ang mga no nagdiretso na pa iti hotel. Talaga nakita. Iso, ha? Edna? Ay, awan yung bagbaga kakasta. Innakaon. Uray siya, kawan din pagbagak. Ay, kwang. Nay, ada ka magayam di tayo na. Si kagayam tinagtaudan ti chismis agsagana ka, ta idarom ka. Nagsaksay na iti dwa ka, Robam. Iti panang panpanakas mo iti dayaw ni Edna. Ano ti makunang Pasita? Kapitan. Tarabitab ka talaga? Chismosa? Uray siya, nairamanak iti kinachismusam. Among kadi ati napisnak ni Agapito, gapo iti inwarwaras mo ababaik ni bakit na. Sung batam dahil pa nang dadaal mo kada kami pasita. Agmulta ka iti talo ababoy. Kan may sakaban abagas. Kan cash at 3,000 a pesos. Ay, kasta ti kayak niya mapasamak, Kapitan. Ano ti makunang Pasita? Jay talo ababoy. Parchen tayo diti barangay hall. Kat awisan tayo amin akakaruba nga umay damangan. Kat jay 3,000 a pesos. I-cash na nga itad. Saan nga utang? Ay, sos, nagdakalan. Ay, nakasyanda ka di mo tan, 5 dagiti anak ko. Kan agtartara ko nakla iti talo ababoy. Kan nilakay ko mat, makitang-tang danlaang. Anya nga iti pagmultak. Parikot mo daytan Ha? Ikanda ka iti may sa alawas apawayway mo. Malala, sumbatan tayo tado sa ang Pasita. Inton maminsahan, di ka agsasaw iti sana pudno. At di ka lakit may darumanan. Bawatam, Ayun, Kapitan! Saanan! Ay, agbabawi akong kasyanda ka di, Tapno agnakam ka. Tapno di man ulitan pa iti kinachismosa. Ay, Edna! Imayak dito balayo, Edna. Agapito, taumayak kumagkid daw iti pamakawan. Tani awan mo't pagmultak. Awan kwartak at 3,000. Iso apakawan indagla kuman, Saan amabalin? Kinabgabil nak ni Agapito. Gapo iti inwarwaras mo. Kan saanan anapan nagtrabaho. Gapo tadinan mayuno ti trabaho na. Gapo iti inwarwaras mo nga dalalaki. Agnakam kamat nga tan. Saan niya may namabalin na kasta teraramidem? Tadadahilan ti pamilya ti akin pamilya. Iso ano maminsan, talyam na ita nagsanga adilam. Sandak ka din, mapakawan? Mapakawanda ka. Kasano nga iti talo ababoy amultam, kan ti kaspay akan nayunan amultam, kat saan na mababawi pa'y.
Ha? Pag nakmamdaytan, pasita at chismusa. Ayo na yun ti kastoy. Di ka agsasaw iti saan apuno. Dilakot maidarom ka. Naawatam, pasita. Unid na, pakawanan da kaon. Titan tinaggibusan ti pakasalitan tayo, adaw iti pagsasao ako na. Di kag sao iti saan apudno, tadiket maidarom ka. Naitampok iti programa tayo. Kasta ti biyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Peclay. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kasta ti biyag!